Vesna. Je vais vous parler de mon chat qui s'appelle Tornade. Elle a 3 ans, elle est née le 14 décembre et il y a une chose qu'elle adore, c'est la vache qui rit. Tornade. Elle est comme ma peluche. Tornade, ma peluche. Tornade. C'est mon bébé. C'est ma petite capricieuse. Tornade. Mais je l'adore. Puis elle n'est pas sauvage. N'importe quel étranger peut rentrer dans la maison, elle va faire sa connaissance. Vesna, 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 Vesna. Le nom que j'utilise, Vesna Lumo, c'est Brigitte Vesna Lumo. Vesna. C'est Brigitte Vesna Lumo. Je suis à moitié française et à moitié serbe. Je me sens aussi proche de la France que de la Serbie. Quand je suis en France, la Serbie me manque. Et quand je vais en Serbie, c'est la France qui me manque. Pourtant, je n'ai pas grandi là-bas. Vesna. Vesna. Je peux quoi? Je sais pas. Si je peux parler en français et może česky. Mais c'est vrai que ça me fait peur de parler en serbe, parce que j'ai appris très tard à parler serbe. Mon père ne voulait pas que j'apprenne à parler et j'ai commencé à apprendre à parler à 18 ans. Donc j'ai appris très tard et je ne parle jamais serbe devant des gens que je ne connais pas. Ça me fait très peur. Vesna. Vesna. Je viens d'un cursus musical à la base. J'ai fait 12 ans de conservatoire avant d'atterrir en art plastique. Je voulais absolument devenir prof de musique. J'avais suivi tout le parcours, le conservatoire. J'étais en musicologie à la Sorbonne. Jusqu'au moment où je me suis rendu compte que je n'étais pas faite pour ce milieu. Et j'étais aussi très jeune, donc j'ai arrêté toutes mes études et j'ai travaillé pendant un certain temps. L'extérieur, pour moi, c'est quelque chose que j'aime bien, c'est de la curiosité. Par exemple, quand je suis fatiguée, énervée, je pars sur Paris à pied et je peux faire des kilomètres et des kilomètres pour partir marcher le long du canal Saint-Martin ou le long de la Seine. Et en même temps que je marche dans la rue, que ce soit dans la journée ou en pleine nuit, je réfléchis à ce que je fais, à ce que je deviens, à mon passé, à mon avenir, aux erreurs que j'ai pu faire ou aux choses que je n'avais pas faites.
Et voilà, grosso.